Раҫҫей строительство министерстви йӗркеленӗ канашлура хула сӑнне пӑсакан, тавар е пулӑшу сӗнекен пӗлтерӳсем пирки ыйту хускатнӑччӗ. Унта ҫӗршыври мӗнпур хӑйтытӑмлӑхра та вӗсене йӗрке ыйтнӑ пек вырнаҫтармаллине пусарсах каланӑччӗ. Шупашкарта ҫак хушӑва еплерех пурнӑҫланӑ пирки малли сӑмах. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи пӗрремӗш ҫурт тӗлӗнче халӑх хӗвӗшет. Комиссионный пӗлтерӳ паллине ҫурт ҫинчен илме килсе ҫитнӗ кунта яваплисем. Ҫынсем панӑ япаласемпе ӗҫлекен хуҫана ҫакӑ килӗшмест. Хула администраци ӗҫченӗсем ҫурла уйӑхӗнчех ӑна реклама паллине йӗрке ыйтнӑ пек вырнаҫтармалли пирки асӑрхаттарнине, ӑна ҫӗнетме вӑхӑт панине, паян ҫак пӗлтерӳ паллине саккунпа килӗшӳллӗн илсе ывӑтнине палӑртаҫҫӗ. Шупашкар хула ертӳлӗхӗ йышӑннипе кӑҫал раштавӑн 31-мӗшӗччен тӗп хулара пур реклама паллине те йӗркене кӗртсе ҫитермелле. Хулан историллӗ вырӑнӗсенче ҫак ӗҫе пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗчченех пурнӑҫланӑ. Ку таранччен пин ытла конструкцине йӗркене кӗртнӗ. Рекламӑн ҫурт номерне тата урам ятне ҫырнине, унсӑр пуҫне чӳречене хупламалла мар. Ҫӳлтен аялалла вуланакан пӗлтерӳсем ҫуртсем ҫинче кӑҫалтан тек пулмӗҫ. Витринӑсене хуплакан реклама пулсан та асӑрхаттарӗҫ. Саккунпа килӗшсе тӑман реклама ҫакакансене ҫитес ҫултан административлӑ майпа айӑплӗҫ. Йӗркене пӑсакан уйрӑм ҫыннӑн 300 тенкӗрен пуҫласа 500 тенкӗ таран, организацире тӑрӑшаканӑн 1 пинрен пуҫласа 2 пин тенкӗ таран, пӗрлешӳсен 10 пинрен пуҫласа 20 пин тенкӗ таран тӑкакланма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.